коми йӧзкостса мойд «Кӧкъямыс кокапон». Олісны-вылісны старик гозъя. Мунісны найӧ ӧтчыд вӧрӧ чӧд вотны. Ветлӧны, вотчӧны. Друг аддзӧны, локтӧ налы паныд кутшӧмкӧ тӧдтӧм пемӧс. Тэ коді? Ме пон. Босьтӧй менӧ сьӧрсьыныд, криста ради. Но кытчӧ нӧ ми тэнӧ босьтам? Миянлы тэтӧг сьӧкыда овсьӧ. Уньӧрӧй дай ме понйӧй, некодлы ог ков. Ме став выльнӧй светсӧ нин кытшовті. Водзті менам вӧлі кӧкъямыс кок, да котралігам восьті нёль кокӧс. Нӧшта кӧ кута котравны, ещӧ на кык кокӧс вошта. А мый нӧ, тэнад збыль али мый вӧлі коркӧ кӧкъямыс кок? Да, коркӧ ме кодь йӧмйыс ставныс кӧкъямыс кока вӧліны. Ӧні менам весь ӧтнамӧн нин коли. Кык кок кӧ кольӧ, ме кула. Да сэки му вылас пон оз ло. Ме ог тӧд, мый вылӧ нӧ миянлы татшӧмыс. Кӧкъямыс кока кӧ вӧлін, мӧд делӧ. А нёль кокас миянлы быттьӧ оз ков. Позьтӧ. Ме тіянлы буртор вӧча, горт видзны кута. Вӧравны тшӧтш кутам ветлӧдлыны. Мыйкӧ, гашкӧ, босьтам. Меным быттьӧкӧ сэтшӧм жаль тайӧ понйӧс, тайӧ сэтшӧм муса. А гашкӧ, босьтам. Кутам ӧтлаын ветлӧдлыны вӧравны, меным лоӧ гажаджык. Жаль лои старик гозъялы понйыс, босьтісны ас дорас. Некӧ найӧ ӧні эськӧ вӧльнӧ светас понйыд эз вӧв.